ji̱ ci dual kɛ Kuoth. Lakin mi dual kɛ Kuoth ciɛ dee lat. Min ci gɔw kɛ nyi Nuäär community from 1984 amäni mi ce̱tkɛ walɛ ci kɛn dual kɛ Kuoth. Ci kɛn dual kɛ kac, ci kɛn dual kɛ cän, ci kɛn dual kɛ ti jiäk, ci kɛn dual kɛ every damn thing. Cɛ ku bɛ rɔɔth kɛ mɛ cɛ ku bɛ ben kä 2000 ɛ. Min ci gɔw kɛ nyin kɔn kɔn Nuääri a ɣöö ci kɔn dual kɛ Kuoth. One individual cɛ dual kɛ Kuoth. Amɛ pal kɔn ɛmɛ la kɔn a burɛ luaak Kuɔth ni ciaŋ. Ɛmɛ yɛn ŋa̱ni ɛ ŋä Gambɛlɛ ɛ ji̱n tëë Kuoth mi luth kɛnɛ. Thilɛ Kuoth mi luth kɛnɛ. Ɛ jɛn mi kuël ɛ tekɛ gök mi ci ri kɛ nyi̱i̱th jiök mi thilɛ mi luäŋ kɛnɛ kɛ lätni. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n mi ci dual kɛ Kuoth ci nyin ku diaal ɛ gɔw. But mi dual kɛ Kuoth bi business bi gɔaa. Mi ci duɔ̱ɔ̱r kuany piny kä guic yiëë mi di̱i̱t mi bumbum bi ɛ yiëk report. Ci dual kɛ Kuoth. I mean dual kɛ Kuoth. Kɛ ɣöö Kuoth guic ɛ ji̱, Kuoth nɛɛn ɛ ji̱, gua̱th ɛ jäl ɛ thi̱n ɔ, gua̱th ɛ lät tin jiäk ɛ tɔ thi̱n ɔ. Mɛ nööŋ i̱ ca̱r ɛn ɛmɛ nhial kɛ jɛ mɛ. Kɛ information ni tin cä kɔn kɛ kä social media kɔn Nuääri. Ɛ rɛy riɛk ɛmɛ te kɔn thi̱n ɛ kɛ 1984 ɛmɛn mi ce̱tkɛn tɛmɛ. Information ni ti ci social media kɔn bi jiök thi̱n ti lɛl kɔn kɛ. Kɛ ka̱ny ni te kac kɔn kɛ ŋot social media ɛn tämɛ mɛ yɔw tekɛ social media ci kɔn kɛ la̱th rɛc. Kɛ riɛkdan ɛmɛ kɛ kumɛ jɛ nuɔɔp ni mëë ŋot ɛ dɔɔr ɛmɛn mi ce̱tkɛn tɛmɛ kɔn Nuääri. Kɛ ɣöö duŋ dual kɔn kɛ Kuoth ci nyin kɔn dee jiäk. Ci nyin kɔn dee jiäk mi dual kɔn kɛ Kuoth ɛ lat kɔn thuɔ̱k ɛ lar kɔn mɛn dɔ̱ŋ ci rɔɔdɛ lot. Ɛ gaat kɔn rɔ. Ci nyin kɔn dee jiäk kɛ 44 years ciɛ maari. This is the way I look at it. Kɛ ɣöö kɛ nɛy ti ŋäth dee cu thil kɛl mi gɔaa mi gɔaa kä kɛmɔ from 1984. From 1983. Kɛ nɛy ti ŋäth dee cu thil duŋdiɛn mi gɔaa kä liak kɛ rɔɔdiɛn a ɣöö kɛ nɛy ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m. Wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw leny wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ji̱ nuɔɔk leny kɛ naak kɛ ko̱r leny kɛ naak kɛ nɛmɛ leny kɛ naak kɛ nɛmɛ. Ɛŋu ci gɔw kɛ nyin kɔn ɔ? A ɣöö ci kɔn dual kɛ Kuoth. Duŋ dual kɔn kɛ Kuoth ci nyin kɔn dee jiäk kɛ jiäk ɛmɛ. Ɛ bɛ la cual kɛ AI ca lɛp ɛn tämɛn. Cɛ ti ŋuan cɛ kɛ käriet ɛn tämɛ pa̱ny ala ɣöö ci kac rɛy ko̱o̱r ɛmɛ mɛ tɛ̈r kɛ mɛ rɛy lɔɔkä. Cɛ ben thi̱n ɛ tämɛ pa̱ny ala ɣöö ca lar ɛ tëëkɛ nɛy ti ca näk ɛ South Sudan People Defense Force näk ɛ kɛ kä a yio̱t kiɛ näk ɛ kɛ gua̱a̱th ɛn diɛn ɔ. I̱ ca mɛn i̱ ca kɛ cɔl i̱ bia kɛ bia ben i̱ bia ben ka̱p kɛ bɛl i̱ bia ben ka̱p kɛ bɛl i̱ bia ben ka̱p kɛ teti. I̱ cua na cu ben näk. Mi ci wee di̱l i̱ jɛ guäcɛ rɛydɛ kä ruaadɛ ca dee la̱t ɛ South Sudan People Defense Force. South Sudan People Defense Force derɛ ji̱ näk ɛn gua̱a̱th ɛnan ɛ bök kɛ wec kɛ jɛ. Wec ɛ te ɣa̱c ɣöö thi̱n ɔ, wec ɛ te ɣa̱c ɣam thi̱n ɔ mi bök kɛ jɛ. But cu ɣöö dee South Sudan People Defense Force i̱ derɛ di̱l i̱ bɛ na cɔl i̱ pɛɛl ɛ na. I̱ wut mi la cɔal kɛ Tito Biɛl i̱ pɛɛl ɛ na ci Tito Biɛl ɛ dee la̱t. Thilɛ commander mi dee jɛ la̱t. Rɔ gac lɛth ɛ ɣöö ɛ commander Nuäärä. Ɛ wut Nuäärä puɔ̱ny jäŋä mɛn commander jäŋä. Ciɛ dee la̱t. Ci raan a dee la̱t mi ci nɔmɔ. A wä bi ɣa̱l i̱ wä cɔl i̱ bia ka̱pä kɛ bɛl kä bikɛ ben näk. Something wrong somewhere there. South Sudan People Defense Force näk a ɣa̱l i̱ kɛ ŋa̱t kɛ air strike inan. Kɛ wä kuec cu lar met inakä Mandɛɛŋ ba Mandɛɛŋ wä duac mac. Kɛn ji̱ Mandɛɛŋ diaal kɔn ni cɔal kɛ ji̱ ɣa̱c ɣöö kɛnɛ wac ɣam tekɛ mɛn kä Mandɛɛŋ. Kä ji̱ Mandɛɛŋ dɔ̱k kɛ kɛn ɛ di yiëth kɛ na inɔ kä kuac lual thua̱a̱r inɔ. A kɛ kɛt gua̱th kɔn inak anaathin. But cu wä mi ci ko̱r wi̱cdɛ wä raar ɛ lɛl ko̱r ɛn tämɛ guëëni kä a köpɛ ith. Ci ni mi cɛ duɔth ala ɣöö ɛ mi dɔ̱ŋ ca lɔ settle nɛy ti kɔn dee lɔ ben kä tɔɔn tɔ dee tɔɔn a tɛk tɔ̱ni. La ba̱ny kɛ ni puɔth wanɔ, la ba̱ny kɛ ni puɔth wanɔ, la ba̱ny kɛ ni puɔth wanɔ. A military kɛɛliw is going down there to Akobo East. A wä di wun mi commander mi cɔal i̱ Tito Biɛl i̱ derɛ lɔ cä bi bɛ na cɔl kä a yio̱t i̱ bia ka̱pä kɛ bɛl kä bɛ kɛ bɛ näk. Gar nɔmɔ ta̱a̱ kɛ question mark rɛydɛ. Kä mɛ ta̱a̱ kɛ question mark rɛydɛ ŋu kɛ kɛn ka̱a̱cni ti ti lɛ kɔn ka kac kä social media ti. Ciɛ mɛ ci ɣɔw tekɛ AI mi la duɔrɔ create ɛn tämɛ pɛny ɛ bɛ la cɔal kɛ AI. Bia gaat bia kä wä nööŋ, bia kä nööŋ, gaat ca bul wä ni gaat ca ŋul bia kä nööŋ. Kɛ ɣöö ji̱n mi ci dual kɛ Kuoth bikɛ la̱t kä ti ji̱ tɔ̱tɔ̱. Biɛ go̱r bi South Sudan government bi jɛ cäk kä kɛ ti dɔ̱ŋ kɛn a la̱t. Kä ji̱n nɔn ɛ ɣöö ci dual kɛ Kuoth. Duŋ dual kɛ Kuoth cikɛ dee la̱t kä ti ti̱ti̱. Ɛ biɛ lar tëë nɛy di ca näk. A jɛn but yɛn thi̱n ɛ pan lɔ kɛnɛ pan kä jɛ amäni ɛ walɛ. Ca män ti ŋuan ca kɛ wä ko̱lɛk gua̱a̱th ca kɛ wä ko̱lɛk thi̱n ɔ inɔ ɛ ɣɛɛ ɣaaydun. Kä ɛ ɣän ti ca lar ɣöö nɛnɛ i̱ ca na näk nakä na lakin ca na dee näk i̱ cual kɛ yɛ. I̱ kua yɛ lɔ̱r yɛn i̱ bia bä ka̱p kɛ bɛl kä ba bä näk ni yɛ. What did really happen? Kä ma dee nɔmɔ dee la̱t ɛ wun yɔl i̱ Tito Biɛl kɛ jɛ mɔ ɛŋu mi dee la̱t kɛ jɛ Tito Biɛl? I mean a Tito Biɛl kä Ayɔt. Why? A raar ɔ la thiec kä ruaadɛ. A raar ɔ thiec kä ruaadɛ mi ci tuɔɔk ɔ puc ya ca na näk something wrong somewhere. But ɛn bä kulɛ la̱th nhiamdun yɛn my fellow Nuäär. A wurɛ police dual kɛ Kuoth. Ŋa̱c jɛ social media mɛ cɔ kɔn yɔ̱ŋ ɛ yɛ raan. Ŋa̱c jɛ ko̱r ɛmɛ mɛ yieth kɔn kɛ kumɛ Jinub Sudan ni mëë tɛɛ dɔɔr cɔ kɔn yɔ̱ŋ cu kɔn thil mi la cɔal kɛ sense. Ɛ dee raan sense mɛk. Ɛ bi duŋdu ben sense mɛk. Ɛ tämɛ ci social media jɛ cu bä lɛli ci social media jɛ cu bä lɛcä kä. Ɛ yɛ raan la̱r ɛmɛn daan ɛn cɛ nhɔk. Ko̱r ɛmɛ mi juɔc kɛ kɔn ɛ na̱k kɛ kɔn ni ciaŋ kɛ jɛ. Ɛ jɛn ɣöö ti kɔn kɛ duer rɛydɛ. Ko̱r ɛmɛ mɛ te thi̱n ɔ ni thi̱n 1984 ɛmɛn ni mɛ ce̱tkɛ täämɛ. Ɛn ɣöö thilɛ mi tɔt mi win kɔn ɛ ɛŋɛ mi duŋ tiit against the SPLA, against the government of South Sudan of currently. Mɛ te thi̱n ɛ dämɛ ɛ jɛn ɣöö ti kɔn kɛ duer rɛydɛ. But kä dueran ɛ kɔn ci jɛ dhi̱th kɛ kac. Ɛ kɔn ci kac mat thi̱n. Mɛ la̱ŋä kɛ yɛ. Kɛ ɣöö Kuoth ɛn pal kɛ piny wanɛ mɔ kä Gambɛlɛ. Ɛ Kuoth mi dee nyin kɔn diaal rialikä a bä gɔaa. But kɛ ɣöö ca kulɛ pal ɛ Kuoth. Ɛ show off ni yɛn kä ɣöö bia rɔ show off. Bi rɔ wä show off ni ji̱n i̱ kɛ yɛn Christian ni. When in fact you are not Christian ni. You just making movies. You just making time pass by. You just making show with a comedy. Yet mi jiök. Kɛ bi̱i̱ mi kɛ gɛmieth mi bär. Kɛ tarɛ mi car. Yet mi dɛɛr. Kɛ gɛmieth mi lual. Kɛ tarɛ mi car. Yet mi bär. Inɔ, inɔ. Ku yɛn show up ni yɛn. Kɛ ɣöö kua̱cni ti 5000. Ɛ wi̱ni dee kɛ jek thi̱n ɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n liŋ liɛl ɛmɛ. Kɛnɛ yɛ jɔɔc kɛ nɛy ti thil la̱t. Kua̱cni ti 5000 rɛy luaak Kuɔth kɛl. Ɛ la pal ɛn a raar. Ci na dee mɛ ro̱ŋ rɛy luaak Kuɔth. Pal kɛ mi kui̱c kɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö mɛ kua̱k kɛ kui̱c kɛ nyieny diaal ɔ kɔn ti ca moc kɛ yät mi jiök, ca moc kɛ bi̱i̱ mi bär, ami kɛ gɛmieth mi bär kɛ tarɛ mi bär. Okay. Ɛ gɛmieth mi dɛɛr kɛ tarɛ mi dɛɛr kɛ mi lual inɔ. Mi naan dee show up ni jɛn thilɛ Kuoth mi te rɛydɛ. Thilɛ Kuoth mi palkɛ. Ɛ show up ni jɛn. So my message ɛn walɛ ɛ ɣöö wuni my fellow Nuäär. Canɛ jɛ go̱o̱r banɛ dual kɛ Kuoth before ken i̱ kac dee kac. Canɛ jɛ go̱o̱r dual nɛ kɛ Kuoth kɛ ɣöö Kuoth ɛ jɛn guic kɔn ɔ. Kä kɔn ɔ rɔm ɔ tɔr ɔ ti thi̱n ɔ lät ni nyin cän i̱ thi̱n ɔ. Guic Kuoth i̱ ji̱n kärɔa kɛ yɛn jɛ wi̱ni mi guic ɛ ji̱. Rɛy business dädu luth ni Kuoth. Yɛn ɛ partner ɔ kiɛ ji̱n kärɔadu. Kɛ ɣöö bi yi̱k tekɛ customer te bä kä business du. Lakin ji̱n mi ci dual kɛ Kuoth bi wee ci̱i̱t kɛ. Deri wee ci̱i̱t kɛ, deri kɛ ci̱i̱t kɛ ɣöö dɔ̱ŋ nɛmɛ tëëkɛ jiɛn da̱ŋ dhieec. Deri kac bi kac tëëkɛ jiɛn bäkɛl. Kä ciɛ jɛn pride. Ci raan mac kɛ ɣöö ɛ yɛn ɛ thɛn ram ɔ. So dual kɛ Kuoth kä ɣöö cu mi jiääk cu jɛ lɛt. Mi ci dual kɛ Kuoth thilɛ mi dee gɔaa kä nyin kɔn. Ɛn ɣöö ci kɔn dual kɛ Kuoth kɔn Nuääri ɛ jɛn ku lac lɛ nööŋ today. Ci kɔn dual kɛ Kuoth. Duŋ dual kɔn kɛ Kuoth dee nyin kɔn gɔw. Kɛ ɣöö pal kɔn ɛ gua̱a̱ny Yecu Kritho raan Nazareth. Pal jɛ thuɔ̱k gua̱n ɛmɔ. But kä mɛ cɔ kɔn result ɔ ɛmɛn pal kɔn ɛ thilɛ jɛ answer from God ɛn cak raan Kuoth cäkä. Mɛn cak ji̱ mɛn ŋa̱c jɛ te thi̱n. Kɛ ɣöö ja thi̱n ɛ Kuoth. But ca dui̱r palɛ ɛ ciɛ maarä nä Nuääri. Ja thi̱n ɛ Kuoth. Ca ya̱ri jɛ ɛ ciɛ maarä nä Nuääri. Kɛ ɣöö kɛ ji̱ kacä. Kɛ ɣöö kɛ ji̱ kɛ cuäär. Kɛ ɣöö kɛ ji̱ cäni. Ɛ jɛn tëëkɛ yɔ̱ŋ mi yɛl ɣɛ nyieth yio̱w ɛ tëëkɛ göök mi yɛl ɣɛ nyieth yio̱w. Nɛy diaal dee kɛ cu tek dee kɛ cua mad, mad men and mad women. Ko̱ŋ Gambɛlɛ ma nan tëë yɔ̱ŋ mi cär kɛ nyieth yio̱w. Yɔ̱ŋ Kuɔth baaŋ nɔnɔ a yɔ̱ŋ ni jɛ na pal a yɔ̱ŋ rɛy luaak Kuɔth. Aŋu kɛ jɛn ɣöö Kuoth puɔ̱nydɛ ci kɔn dual kɛ jɛ. Mi cɛ pa̱k ci raan dual kɛ Kuoth one individual. A jɛn mi ci kɔn a kulɛ nööŋ kä social media ta̱a̱ pa̱ny bi kɔn kac bin kac ɛ rɛy ko̱r ɛmɛ. Ko̱r ɛmɛ ɛ kɔn ci ji̱n ɛ kac kac kɛ ɣöö gua̱a̱th ëë cɛ tuɔɔk thi̱n. Cɛ tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi bäär mi te kɔn ɛ kɛ 44 years in 1983. Kä 1983 ɛ 44 years. Ɛ generation mi ci piny thiäŋ. Amɛ thilɛ mi gua̱a̱ mi dee kɔn ilɛ jiök ɔ dee kɔn ilɛ win ɔ. Juɔckɛ ni kɔn, ŋa̱ckɛ ni kɔn. A kɔn ciɛ go̱r ben ɛ kac nyɔk ma rɛydɛ. Ɣän ta̱a̱ kɛ question mark kä nɛy tɔ ca näk tɔ̱ni. Ɛ Tito Biɛl tɛ cia lar ɔ yɛn ji̱ ɣaac ɣöö yɛn Nuääri i̱ tëë nɛy tɔ ca näk ɛ Tito Biɛl i̱ bia kulɛ guic i̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛ thi̱n. Ɣän ma ŋa̱c jɛ ram ɛ ca näk ɛ raan UN ɛn da̱a̱n ɛ ca näk wut Kiɛny ɛmɛ ca näk ɛ ji̱ ɣaac ɣöö ɛ jɛn ŋa̱c jɛ mɔ ca näk kɛ la thuɔ̱k. Ɛn ca report very ɛmɛni Eye Radio, Maria Radio, Radio Tɔmajuc, South Sudan Broadcasting, you know, Naath Radio, cɛ kɛ report. Nɔmɔ ca nɛn ɛ correct. But Cuba ka report dɛ. A wi̱i̱ report wun Nuäärä mi tekɛ social media dɛ. Ta̱a̱ kɛ question mark kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn thil ɣöö bi raan dual kɛ Kuoth jɛn kä ruaadɛ. Dual nɛ kɛ Kuoth bi nyin kɔn gɔw. But mi ci bi dual kɛ Kuoth ci nyin kɔn bi gɔw. Ɛ jɛn ci gɔw kɛ nyin kɔn. Lɛ ɣän ya jiök ni ciaŋ. Lam ni wi̱cdan ɛ car ni wa̱a̱ ɛŋu thilɛ kɛl mi tɔt mi ni̱n ɛ mi dee kɔn ɛ wi̱n ɔ. Rɛy riɛk ɛmɛ dee kɔn thi̱n ɛ thi̱n 1983. Ɛŋu? Ɛŋu kä kɔn i̱ bum kɔn kä kɔn kɛ kɔn nɛy dee pal kɛ Kuoth. Te kɔn kɛ Ŋundɛŋ, te kɔn kɛ Yecu. Te kɔn kɛ Lual Nyaŋ Thuan, te kɔn kɛ Tuŋ Kuac Ba Ŋuaŋ, te kɔn kɛ Nyaduɔl kɛnɛ Nyatuac kɛnɛ all kind of shit like that. Te kɔn kɛ Kuoth mi ci kɛ nyieth yio̱k, Kuoth Thɔl Kuacni. Aa? Nɛy te kɛ Ŋundɛŋ kä te kɛ Yecu, kä te kɛ other God te kɔ̱kiɛn. Ɛŋu derɛ cu thil kɛl mi win kɔn ɛmɔ kɛ 44 years? Mi duerkɛ ni kɔn duer ala thuɔ̱k. A kumɛ ji̱ nuɔɔk. Mi duerkɛ ni kɔn duer ala thuɔ̱k. Ɛ SPLA. Mi duerkɛ ni kɔn duer, duerkɛ ni kɔn duer. Ɛŋu derɛ cu thil mi tɔt mi win kɔn ɛmɔ? Kä te Nyanyatu kui̱dan mëëdan. Nyanyatu ɛ jɛn Nuäär kɛ kɔn ɣa̱l i̱ diaal. Kä nyɛnɛ. Amäni mi ce̱tkɛ täämɛ kumɛ ji̱ nuɔ̱ɔ̱r cuɔpɛ nyɛnɛ. Well, dual nɛ kɛ Kuoth Nuääri. Canɛ dual kɛ Kuoth bi nyin kɔn gɔw. But mi ci kɔn bi dual kɛ Kuoth banɛ ka̱a̱cni ti diaal ti banɛ kɛ ka̱a̱c kä social media. I̱ ca kɔ lɛl inɛ, i̱ ca kɔ lɛl inɛ. When in fact thilɛ mi ci tuɔɔk mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Duŋ a yio̱t ɛmɔ cä moc kɛ question mark. Ɣän ci bi rɔn cä moc kɛ question mark. Mi luni ɣöö something wrong somewhere. Ciɛ AI rɔ mat thi̱n. Ca AI mat thi̱n. A gatdä tin ji̱ ka̱a̱cni diaal tin kac kä social media. A rɛy riɛk kä mɛ te kɔn thi̱n ɛ. Dual nɛ kɛ Kuoth. Kä canɛ thuɔ̱k lat. Cäk nakä yɛ, yɛ na nakä yɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdun. Lat ɛ thuɔ̱k bä. Bi ta̱a̱ny ben kä ɣöö dee duŋdun ɛn ɛ thɛɛr ɛ Kuoth ɛn cak raan. Kɛ ɣöö kän Kuoth kɔn cak baŋ kɔn Nuääri. Cak Kuoth kɔn kɛ reason as a tribe. As the second largest tribe kä Jinub Sudan. That mean cak Kuoth kɔn kɛ reason. But mi canɛ, mi cak Kuoth kɔn kɛ jɛ, mi canɛ jɛ violate, ci kɔn ɛ guur. Yes. A jɛn ku la tekɛ punishment ɛmɛ. Punishment lät Kuoth ɛ kɔ kɔnɛ. Kɛ ɣöö nɛmɛ na punishment ɛ. Ɛmɛ thilɛ mi tɔt mɛ win kɔn ɛmɛ thil 83, ɛmɛ ni mi ce̱tkɛ tämɛ, ɛ punish ɛ. Dua̱c kɛ ni kɔn, kɛ ɣöö kɔn Nuääri yɛ kɔn nɛy ti gɔw wuni. Kɛ kɔn too dangerous ala thuɔ̱k. Guic Kuoth ni duɔ̱ɔ̱r. Aa? Kɛ kɔn too dangerous. But mi cɛ nyan a ɣöö ci kɔn riɛkdan ci kɔn ɛ realize, ci kɔn ɛ nɛn. Bi yieen dee den gɔaa bɛ continue ŋɔth ɛ liɛlan. Bɛ continue ŋɔth ɛ liɛlan tamam ci mac. Cɛ continue kɛ 44 years ŋɔth ɛ liɛlan. Thilɛ mi tɔt mi win kɔn ɛ. Ɛmɛn mi ce̱tkɛ tämɛ. Until canɛ jɛ realize. Wa. Gat i̱ canɛ kac ka̱p cuɔ̱ŋ. Canɛ kuël ɣɔ̱ ka̱p cuɔ̱ŋ. Canɛ dhöm mɛ nath canɛ kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. A kɔn ci raan näk baŋ for no reason. Ciɛ tämɛ cɛ tuɔɔk ɣöö ɛn White Army. Mi kɛn ɛ ji̱ ŋic ɛ kɛn ɛ ji̱ ŋic ɣöö ɛ ji̱n wut Ciɛ Yɔl. Ɛ ji̱n wut Ciɛ Waŋ. Ɛ ji̱n wut Ciɛ Thiɛp. Ɛ ji̱n wut nɛn a Yɔl ɛ Ciɛ Kuek. Ɛ ji̱n wut Ciɛ Nyathol. Kiɛ ɛ ji̱n wut Ciɛ Mɛnyɛɛl. Ɛ cɛ ji̱ ŋic somewhere ɛ lɛ ɣöö kɛn ɛ ji̱ ŋic ɛ gɔaa. Kä jäli kɛ mac mi gɔaa kɛnɛ yaŋ. La liɛl yɛ muɔɔr wiaa nyuɔɔr kɛ kä ba ji̱ wä näk ba mac naŋ kä ba yaŋ naŋ. Kɛ ɣöö go̱rkɛ ni ɛ mac a jäl kɛ ji̱ mɔ. Kun a la wiaa dual i̱ yɔ ɛ kar ɛ dhol Ciɛ Yɔl ɛ cuɔl ɛ ka pal ni jɛ gar ɛ bi na la tɛɛr yɛ gar. Dee kɛnɛ näk bä kä mi ca ji̱ wä ji̱ kä kɔn nɔr bä ɛ kɛn ɛ ni ɛ Ciɛ Yɔl ɣɔr ɣɔ̱diɛn ni a liɛl yɛ muɔɔr wä ji̱ kɛ ji̱ raan dhek dhek kɛ ji̱ raan kuat ma thiɛk ɛ ji̱ raan rak rak. Ɛ nyɛɛnɔ mi a yɛ wä ji̱ bä kä kɔn nɔr ni gɔk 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 ŋuak kɛ liɛl bä. Nɛy tɔ̱tɔ̱ dee Kuoth kɛ kulɛ luäk i̱di? Nɛy ti ce̱tkɛ kɔn dee Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di? Kä we are killing each other. Kɛ mac a jäl kɛ ɣä mɔ, kɛ yaŋ a jäl kɛ ɣä mɔ, kɛ mɛ gɔaa a jäl kɛ ɣä mɔ. A lɛ ɣöö ca go̱r bä tɛm mi gɔaa a ŋak ɛ dɔ̱diɛn. Dee Kuoth kɔn kulɛ luäk i̱di? Kä cɛ lɔcdan tuɔ̱m kä ɣöö banɛ nhɔk ni nyɛ nɛɛnɛ tɔ̱ kɔ̱kiɛn. Gɛr ɣöö ci kɔn ci raan duŋdɛ nhɔk. Ɛ? Mɛ cɛ pa̱k ala ɣöö ci kɔn nyin kɔn nhɔk ɛn a nhɔk kɔn ni nyɛ nɛɛnɛ kɔ̱kiɛn. Na̱k kɛ ji̱. Ciɛ lɛŋä rɔ nakä rɔ. Nɛy tɔ̱ guic yiëë dee Kuoth kɛ kulɛ luäk i̱di? Kä they go deepest. Cikɛ thil respect kɛ Kuoth. Ci kɛn Kuoth luth. Luth raan dɔ̱ maacdɛ ɛ lar gat kiɛ ruɛcɛ. Yɛn cɛ jiök ɛ ciɛ liɛw nɛnɛ cu Kuothdun ɛ pi̱i̱ kɛm kɛnɛ ji̱ kɛ yɛn ciɛ bi liɛw. Duŋ thil ɣöö kuec ɛ ŋuak ci kä yɔ̱ŋ dee yɛn ɛ lär nɛy tɛ̈th lɔaac. Ɛ yɛn ni Kuothdun yɛn ciɛ bi liɛw cäŋ ɛ pan mi kɛn ɛ ben gɔl ciɛ nyäk Kuothdun ɛ jɛn pi̱i̱ kɛ ɛmɛdan kɛnɛ ji̱ kɛ dee dueecɛ. Cia thil Kuoth. Ciɛ jɛn ɛmɔ. Tëëkɛ ram cɔl Kuoth Gua̱n kɛ ram cɔl Kuoth Man. Kɛ ram ciötdi Mabiɛ kɛ ram ciötdi Nyan Jɔk kɛ Biɛl kɛ Kulaŋ. Kuoth diaal cikɛ wä thɔt thil Kuoth mi bi. Cu Kuothdun ɛ pi̱i̱ kɛm kɛnɛ ji̱kɛ kɛn yɛ guic. Ala wä cɛ thil Kuoth mi luth kɔn luth ni mac dumädan. Mɛn biɛ wä gɛt kɛ jɛ kɛ wä jalɛ kɛ yaŋ kɛnɛ mac. Kɛ ɣöö mɛn lo̱k kɛ tämɛ wac ɣam mi cɛ ji̱ nɛn mac a puc a kɛn a ji̱ ŋic a gɔaa. Ɛ ji̱ raan rɛ̈ɛ̈ŋ ma ya̱r ba liɛl ɛ bɛ ŋuɔth wä thia̱a̱ŋ baar. Ɛ ji̱ raan thieen ɛ ba liɛl ɛ wä ŋuɔth dhɔr ciɛ rɛ̈ɛ̈ŋ ma ya̱r mi jäl kɛ mac a ca ji̱ nɛn mac lac ɛ mac. Kä mi yil ɛ yieen a ca ɛ ya inɛn ɛ ciɛny ca̱a̱ny a ji̱ raan ciɛ waw a ya iŋic yɔal i̱ gat Kuɔth ŋuath kɛ liɛl ɔ. Mi ji̱ raan ciɛ waw. Kɛn ɛ guic mi ciɛ ca̱a̱ny ji̱ nɛn ɛ yi ben ɛ jɔk kiɛ riɛn andan. Bä kɛ kɛn ciɛ waw den cueerɛ yɛ wä kɛ kum ŋuath ɛ liɛl a. Naŋ kɛ macdɛ ɛ ŋiɛc kɛ ji̱ ɛ nɛn kɛ ji̱ dhɛr in kɛ bɛ ciet. Same thing nɔnɔ. Ro̱l lat mi cɛ ku tuɔɔk ɛ ɣöö ci kɔn Kuoth respect. Ku respect ni mac ɛ dee näk raan dee cam duɔɔr. Dee Kuoth kɔn ku lɛ luäk i̱di. We must to respect our Lord God, the God of creature. Banɛ Kuoth la nhiam bi Kuoth kɔn ku lɛ pälikä. Lakin mi ci kɔn Kuoth luth, ɛ ci Kuoth luth ji̱n kä rɔaadu. Dee Kuoth kɔn ku lɛ pälikä di. Kuoth ci kɔn ɛ luth ro̱o̱lan ɛ jɛn jiäk kɛ nyin kɔn kɛ 44 years. Kä bɛ continue kɛ run diaal ɔ tɔ unless we realize. Ɛ ɣän cän bɛ rɔ näk baŋ. Ɛ ɣän cän kac kac baŋ kä social media. Ɛ ciö bɛ rɔn cän a cän a lum baŋ. Ɛ yio̱w luaak Kuɔth a kä cän wä kual. Ɛ buɔyɛ dɛɛŋ cän wä kual. Ɛ yaŋ kɔŋ cän wä lɛl inɛ mi nɔ a luaak te diaal a tɔ wen canɛ kɛ kuit. Ɛ ci kɔn a go̱r banɛ nhɔŋ ni nyin kɔn bɛ ram a duŋdɛ nhɔk kä rɔaadɛ. Bɛ nyin kɔn gɔw. Ciɛ mɛ nhɔk wun nuäärä ni nyin kɛ mëëdan mëë pur naarɛ cieŋ. Pur ni kaadu nhɔk wä duŋdu thilɛ duŋ raan mi la kɛni. A kuɛ ka̱n kɛ 1991 a wä jɔk a ci ma cɔɔr. Ni mëë ci Riɛk Macar ben kɛ kɔn canɛ nyin kɔn lo̱k nhɔk wä ni duŋ ŋak, nhɔk wä ni duŋ ŋak. Nhɔk wä ni duŋ ŋak näk ŋak kɛ duŋdɛ. Ci kɔn cu thil respect kɛ Kuoth. Ya dee ni dual kɛ Kuoth kɛ cäŋ dɛɛr. We do not do that. Why? Because ci kɔn Kuoth lo̱k banɛ jɛ luɔth ti kɛ kɛn go̱o̱p lar kɛ thoŋ lat. Kɛ thoŋ lat na kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ i̱ go̱o̱rä ni ɣöö kac ɛmɛ mɛ kac kɔn ɛmɛ kä social media. Go̱o̱rä jɛ ɣöö mi kac ni kac ala thuɔ̱k. Think twice. Have a second thought. Before bi a gɔ̱a̱r raar kä social media ɛn kac ɛmɔ. Kɛ ɣöö kac ɛmɔ bɛ wä tekɛ impact tomorrow kɛ nɛ muɔlä. But bi a kui̱c ji̱n dɔ̱r ɛmɔ ji̱n a wi̱i̱r ɛmɔ. I̱ kac jɛ cä kac jɛ nɔŋ riɛk ɛ di̱i̱t ɛmɛ ɛ jɛ nɔŋ ɛmɛ jiɛk ɛmɛ kɛ ɣöö cä kac kac cä thil luth kɛ Kuoth. Yes. That it is. Ɛ jɛn. Thilɛ dɔ̱diɛn go̱lä. Canɛ Kuoth luɔth. Bi Kuoth kɔn ka̱m duŋdan a go̱o̱r kɔn. Ti kɛ kiɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thoŋ la̱t. Kɛ thoŋ la̱t naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Pua̱nykun yɛn nuääri bä mi pal yɛn a tämɛ ciɛ mɛ nɛɛnɛ kä kɛn tha̱a̱ŋ nuääri rɛy lɔɔkä ɛn tämɛ. Rɛy Bɛntiɛw. Rɛy Po̱o̱w. Rɛy Ji̱käny pal kɛn täämɛ. Kuoth mi ti thi̱n ala thuɔ̱k. Gua̱n cuŋ mi ti thi̱n ala thuɔ̱k. Nuääri kɔ ti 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 nakä nɛy ti. Kuoth gua̱di̱n ɛ näkɛ. Kuoth ɛ naŋkɛ. Jɔɔk ka nhial ilunu. Ŋuk ka nhial ilunu. Pal. Excuse me. Pal ɛmɔ dee Kuoth ɛ kulɛ liŋ i̱di. Pal i̱ gua̱di̱n ɛ näk ŋak. Kä Kuoth doesn't accept those stuff. Thilɛ Kuoth mi dee laŋdu liŋ. Ciɛ mëëdan ɛ tuɔɔk ɛn ko̱r kɛ 2013. Mëë cɛ tuɔɔk kɛ 2013. Pastor kɔn diaal, especially in United States, rɛ gac lɛ dhɔ piny. Tëë pal mi ca attend pal a lual a peny a liɛl. Pal na gua̱di̱n ɛ näk Salva Kiir Mayardit. Ci Salva nɛy genocide. Pastor ɛn to̱ŋ wäk dɔk a dɔk elder dik kɛ däm peny a liɛl. Pal ni jɛn ɛ wä näk Salva Kiir Mayardit. Ci Salva Kiir nɛy thok Kuoth ri̱t ɛ kumɛ nɛmɛ mi diri kɔn näk Salva. Ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk ɛ ŋuk te diaal ɛ tɔ. Pal pastor i̱ yɛ ŋak li̱w. Kä Kuoth ɛn cä jɛ accept ɛn such kind of prayer. Ɛn i̱ kän Kuoth laŋdan liŋ gar. Ci Kuoth kulɛ dhi̱n ɛ riɛkdan ɛ tämɛ. Kɛ kɛn ti jiäk ti lät kɔn kɛ ɛ ci kɔn think twice. Bi puɔr bi pal inɔnɔ. Thilɛ Kuoth mi la Kuoth thia̱k kɛ mi dee dak thia̱k. Ɛ bɛ lar kɛ thokdiɛn nɛnɛ. Ɛ bɛ laŋdu liŋ i̱ okay bɛ näk ɛ Salva. Ɔ bɛ näk ɛ Bärɔn ɛ. Ɔ bɛ näk ɛ Kuaŋ Cuɔr Alɛ ɛ. Ɔ bɛ näk ɛ Gatwec Mac Ŋuth ɛ. Bɛ näk ɛ Lam Both Dhɛŋ ɛ. Bɛ näk ɛ Lol Nyakiɛr Piliɛw ɛ. Bɛ näk ɛ kuɛn kɔkɔn diaal kɔn gat diaal dee kɛ kumɛ. Näk Makal Kuɔl ɛ. Näk Tito Biɛl ɛ. Näk Governor Riɛk Gai Kodiaŋ ɛ. Näk Governor Dɔlɔr kɛ Governor Riek Bim kɛ gat diaal. Ŋuɛny Meny Tuil, Tut Kɛw Gatluak. Ayo, näk ɛ Kuoth Nhial kɛ piny. Dee Kuoth kɛ kulɛ nhɔk, dee Kuoth kɛ ŋa̱ni la pal inɔ kɛ Nuääri. Kɛ Nuääri la pal inɔ. Ci kɛn ɛ car ɛ pal ɛmɔ cɛ thän mɛk. Thilɛ Kuoth mi cak raan, mi cak yiey. Deri pal ji̱ ram mɛn cɛ cak bɔ. I̱ gua̱a̱r din ɛ näk ŋakä kɛ ɣöö näk ɛ ɣä. Pal ɛmɔ guic yɛ di Kuoth ɛ liŋ. Ca pal an di ɛ go̱o̱r canɛ confuse, canɛ döp, canɛ traumatize. Raan cua wi̱i̱ a lar mi ci Kuoth ɛ dee nhɔk. Cɛ Kuoth cua dhi̱i̱n riɛkdan. Ɛ mëë canɛ pal yɛ thäl pɛliw tɛmɛ tëëdi ɛ ɣän jɛ dhi̱i̱n riɛkdan ɛ na päny. Ɛn 2013 gɔr ɛ run inɔ almost 10 years, right? Kiɛ ɣän bäl tëëdi kɛmɛ. Ca liŋ ɛ pal an ɛ wä yɛ thäl pɛliw. Kä thäl pɛliw mɛ wal. Kɛ ɣöö thäl pɛ kuäär ɛmɔ mëëdan cɛ jek kɛ ko̱r cɛ mac ni jɛ. Li̱w ni partnerɛ. Pal ɛmɔ mi la pal inɔnɔ a pal yɛn ciɛ mɛ nɛɛnɛ jɛ a pal yɛn. I̱ gua̱a̱r in Nuääri kɔ te ti̱i̱ te nak kɔ te rɛy lɔɔkä. Te nak kɛ nɛy te rɛy Jikäny, te nak kɛ nɛy te rɛy Po̱o̱. Kɛ ɣöö kɛn wi̱i̱ da̱ŋ diɔ̱k kɛ kɛ thuk tin da̱ŋ diɔ̱k tin te ko̱r rɛydiɛn ɛ dämɛ. Ɛ ro̱l Jikäny. Ɛn kualɛ cɔl ro̱l Gaa-jiök kɛ ro̱l Po̱o̱ kɛ ro̱l Lɔɔkä mɛ te ko̱r thi̱n ɛ na pa̱ny. Kɛ kɛn ji̱ kɛ pal tɔ. Gua̱a̱r di̱n ni min te ku tuɔɔk ɛ puc i̱ cakɔ ku displace. A lɔw lɔw Nuäär ɛn te a pa̱ny kɛn gat i̱ Lɔɔkä diaal ci kɛn ɛ ŋa̱c mɛ a duɔ̱ɔ̱ri cɛ la kɛ lɔw tɛ kɔn. Ɛ jɛn kulɛ wä ben kɛ pal ɛmɔ kɛ wut ɛn pal ɛ cɛ nɛn ɛ wut Lɔɔkä. Wut ɛn thuɔ̱rkɛ ɛ wut Lɔɔkä. A buɔ̱m Lɔɔkä mëëdan mɛ ci kɛn ɛ kɔ ŋa̱c ɛn tämɛ Lɔw inɛ mɛ ga̱rɛ. Cɛ buɔ̱mdan ni cɛ overrun. Absolutely cɛ overrun kɛ ɣöö ɛ kumɛ. Ci yieth ni yɛn kɛ Gaa-jiök. Ci yieth ni yɛn kɛ Gaa-wäär. Ci yieth ni yɛn kɛ lakni. Yieth ni yɛn kɛ kumɛ. Ci yɛn ɛ miscalculate yɛ Lɔw. Ce̱tkɛ mëë ci ji̱ Po̱o̱ wä miscalculate. Kä cakɔ jɛ miscalculate kɔn Gaa-jiök. Our miscalculation of war against kumɛ Jinub Sudan. Ɛ jɛn kuɛ kɔn destroy kɛ jɛ mɛ. Kɛ ɣöö cɛ la ŋot la jɛn kɛ guic yɛn ɛ yɛ Lɔw nɛnɛ. Tha̱a̱ŋkun guic kɛnɛ ciɛ kɛn kɔ Lɔw la thuɔ̱k ɣa̱. A kuɛ ka̱n kä wä rɔ̱ ɣa̱. A bɛ bi yɔ̱a̱n ni kä a kuɛ bɛ ith wanɛ mɛ. Rɔ̱ Lɔw a ka̱n mɛ rɛl raan. Kä raan a mɛ rɛɛt ɛ nhial kɛnɛ ri̱i̱, rɛɛt ɛ luth run nhial kɛnɛ ri̱i̱ nhial. Rɔ̱ Lɔw a ka̱n mɛ rɛɛt. A ɣöö dee rɛɛt ɛ kumɛ mɛ tekɛ equipment ni. Min kualɛ cɔl jɛ ɛ kumɛ. Ɛ ciɛ ɣa̱l mi ce̱tkɛ jäpɛ mi la ɣɔ̱kun ɛ pɛɛc. Ciɛ ɣa̱l mi ce̱tkɛ Gaa-jiök, mi ce̱tkɛ Gaa-guaŋ. Mi ce̱tkɛ wut Laak, mi ce̱tkɛ wut Thieen, mi ce̱tkɛ wut Gaa-wäär. Kɛ ɣöö jɛn yɛn a lat i̱ ɣöö nɔnɔ kɛ ɣöö kɛ kɛn i̱ ti ji̱ dhɔrun dee rɛt. Kɛ ɣöö kɛ yɛ Lɔw Nuäär, Bo̱r Cäär, Lɔw Nuäär, wuni te wuni. Ɛ tämɛ mɛ cia ŋa̱c ɛn ta̱a̱ pa̱ny i̱ ko̱r ɛmɛ cä la jɛn ko̱r ɛn guic nɛ yɛ dee rɛy Lɔɔkä rɛt gar. A duɔ̱ɔ̱r tëë di gar ɛ jɛn kulɛ ben kɛ pal ɛmɔ kä tha̱a̱ŋkun yɛ Lɔw. Kä tha̱a̱ŋkun yɛn Jikäny, I mean yɛn Gaa-jiök. Kä tha̱a̱ŋkun yɛn ji̱ Po̱o̱. Gua̱a̱r di̱n riɛk ɛ di̱t ɛ thuɔ̱k ɛ gɔk ɛ jɛmɛ. Mi tëë tetkɛdiɛn kä Nuääri la thuɔ̱k. Ayo, jɔɔk nhial yɛn ɛ nikɛ. Ŋa̱th ɛ liɛliɛn. Ŋa̱th ɛ liɛliɛn. Näk kä gua̱a̱r di̱n Kuoth ɛn cak raan, Kuoth ɛ cak Nuäär. Kuoth. Wut Nuäärä. Mɛn ci ku confuse. Mɛn ci ku traumatize. Kɛ riɛk ti ci kɔth ɛ ji̱n. Lo̱k ɣöö kukɛ pär ben. Now cɛ ku ceri kɛ nyɛr puɔt ma kuɛ kɛ nɛ mi ŋa̱r kä tɔŋ kɛ liɛm. Nyɛr bulbul nyac cuat dɛ nyɛr lul tuac dee jiök. Mɛn cɛ ku ceri kɛ ŋɛŋ gany kɛ nyac gany kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thoŋ ɛ dit. Mɛn cɛ ku ceri kɛ tha̱a̱r ram ɛ puɔt det. Cia thil choice. Ci choice dun wä gua̱a̱r di̱n ji̱n ɛ nikä. Kuoth Nuäärä ŋun den buɔ̱ŋ ji̱n ɛ nikä. Dhɔrɔ mɛ ciɛ däk da̱ŋ däk ɛ gaat Nuäärä te ce̱tkɛ kɔ. Ɣä? Dhɔrɔ mɛ däk ɛ gaat Nuäärä mi yɛn ɛ thi̱n yɛn jɔɔk. Wa nakä kɛ. Wa nakä kɛ. Nakä kɛ. Yɛn ɛ kɔ yɛn ɛ li̱w. Kuoth ɛmɔ guic yɛ, I mean, Kuoth laŋdun ɛmɔ guic yɛ dee Kuoth liŋ. No. Ce̱tkɛ mëë ka laŋdan liŋ kɛ 2013 mëë pal kɛ kä pathɔr rɛ dɔŋ rɛ diaal. Ku pathɔr ti 500,000 rɛy Nuäärä. Mi kui̱ yɛn ɛ pathɔr ti 500,000. Pal kɛ i̱ ɛ thäl pɛliw. Ɛ yɛn pal i̱ pastor kɛl kärɔaadɛ. Mi tëë kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ, mi te nuääri kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kɛ mɛn ci tuɔɔk kä kɛ thäŋ pal i̱ ɛ pastor kɛl ɛmɔ kärɔaadɛ. Dee Kuoth laŋdɛ liŋ. But Kuoth cɛ laŋdu dee wä liŋ i̱ ɛ ŋak li̱w. Pal ɛn dee kɔn ɛ la̱th lät dee wä gua̱a̱r di riɛk ɛ ci tuɔɔk ɛ käm ni jɛ cuɔ̱ŋ. Mi te duerɛ kä kɔ kiɛ te duerɛ kä kumɛ, jaŋ ni kumɛ ja̱ bi lɔcdɛ kuac gua̱a̱r din. Laŋ la liɛŋ kɛ Kuoth ɛn cak raan. Dee Kuoth ɛn cak raan jiök i̱ ɛ bi rɔɔni a li̱w gua̱a̱r din kɛ ɣöö näk ɛ. Okay, kä power jani kä. Kɛ dee rɔ depend, ciɛ mɛ ku kɔn rɔ depend. Power jani, bɛ Kuoth thiec, power liɛl nyi muɔɔr jani. Mɛ dee lɛ wä thiec ni kä mɔ nɛnɛ i̱ bɛ rɔɔni näk ɛ. Kä ji̱n ɛ tuɔk ɛ cäŋ ɛ bi ran ɛ wä i̱ bi yiëth kä. Okay? Ɛ ji̱n ɛ tuɔk ɛ bi yiëth kä. Ci Kuoth ɛ ci guic ɛ wä nɛnɛ, bi rɔɔdu depend. Ce̱tkɛ mɛn cɛ Kuoth ɛ lar ɣöö ɛ yɛ raan dee rɔɔdu depend. Ji̱n mi näk raan kɛ ɣöö ku depend rɔɔdu, ci Kuoth lɔcdɛ jiäk kɛ jɛ nɔmɔ. But mi ciɛ lo̱k bi rɔɔdu depend, ku la tɔ̱ kɔɔt kɔɔt, ayö, ɛ nak a lo̱o̱k gua̱diɛn ji̱n ɛ näk, cu Kuoth ɛ luäk bä. Kä pal i̱ ɛ bɛ rɔɔn li̱w bä, cu Kuoth ɛ luäk. Why did bä pal i̱ bɛ rɔɔn li̱w kä ji̱n human being mi ce̱tkɛ jɛ nak a rɔɔdu, what wrong with you, you motherfucker? So laŋdan dee Kuoth ɛ kulɛ liŋ i̱di? Hä? Pastor ti 500,000 palkɛ i̱ yɛ thäl pɛliw. Ɛ nɛmɛ te nɛnɛ luny ni kɔn Riɛk Macar alo wut ɛn ku ciɛnda la däk ɛ kɔni ɛ cɛytan luny ŋɛ nɛy ɛ Riɛk Macar biɛ raar kä Riɛk Macar ɔ jɛn puɔ̱ny cɛn ɛ nɛm. Ɛ jɛn the two dangerous human being ɛ thil ɛmɛ pɛr kɛ jɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n nuɔ̱ɔ̱ri. Ɛ jɛn the danger one. Hä? Kuoth bärɛ laŋdu liŋ i̱di kä yɛn i̱ riɛk i̱ a luny kä kɔ. Gua̱a̱r di luny ni kɔ Riɛk Macar. Gua̱a̱r di luny ni nɛy ɛ riɛk ɛmɔ. Riɛk ɛmɔ go̱o̱r nɛy a luny kä kɔ. Ɛ yɛn i̱ ɛ riɛk luny kä yɛ. Kä wä ba yɛ luɔ̱ny Riɛk Macar nɛy tɔ̱ guic yɛ kɛ nɛy ti ŋäth. Ɣän jiök ni yɛ Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ laŋ mi la ja̱ lar ji̱ raan i̱ yɛ bɛ rɔɔn li̱w a gar Kuoth li̱w. Kɛ ɣöö ca ji̱ tiam. No. Ci Kuoth ɛ bi liŋ. Bi Kuoth liŋ ni laŋ kä ɣöö gua̱a̱r di̱n. Riɛk ɛ cä tuɔɔk kam dam bɛ kɛ kumɛ ji̱ nuɔɔk. Kɔn ni ci nɛy ɛ kui̱c ɛ ɣöö ŋu ci tëëdi mɔ. Ɛ täämɛ li̱w kɔ. Kɛ ɣöö kumɛ da. Gua̱a̱r di̱n da̱ŋ lɔc kumɛ kɛ jaak kɔc. Kä da̱ŋ lɔcdɛ kɛ jaak kɔc. Ɛ nɛy thar kä nɛmɛ, ɛ nɛy ɛ go̱r. Ɛ nɛy ci näk baaŋ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛ laŋni ti la nhak kɛ Kuoth. Kä wanɛ mɔ ti yɛn kä pɛr pɛr yɛ cieŋ ɣöö ba mi la cual kɛ dialogue ba lɛl. Ɛmɔ pal yɛn ɛnɔnɔ mɔ dialogue is right there. Ko̱mi pal i̱ gua̱a̱r di̱n ɛ lɔcdɛ kɔc kɛ rɔɔdɔ ci dialogue ci jɛ accept. But mi ji̱n i̱ ken i̱ dialogue ken i̱ jɛ accept. Pal i̱ ji̱n i̱ gua̱a̱r di̱n ɛ luäk ɛ kɛ ɣöö bi bä rɔɔd näk. No, that would never work. It doesn't work. Ci mɔ kɛn ɛ lɛt kä kɔnɔ. Why? Kɛ ɣöö kɛ kɔn ji̱ dui̱rä. Kɛ kɔn ji̱ dui̱rä. Ɛ jɛn ta̱nɛ duer wä nyɔk ɛ kɛn mɔ wä kɔn Kuoth jiök ɛ gua̱a̱r di̱n ɛ näk Salva Kiir Mayardit. Näk Both Bol Guanda. Näk Tut Kɛw Gatluak, näk wut mi la cual kɛ Maboth Dhɔl. Näk wut mi la cual kɛ Dɛŋ Tol Ciɛk kɛ gat kɛ ŋu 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 ŋu. Näk Makal Kuɔl kɛ dee Tito. Näk Gatwec Mac kɛ nɛ dhol mi la cual kɛ Lam Nyawɛk kɛ Lam Both Dhɛ. Näk wut mi cual kɛ Tut Kɛw Gatluak kɛ nɛ ŋuɛn mi tuil. Näk Kɔaŋ Cuɔl. Ciɛk. Ŋuan ya mɔ kɛ kɛl kɛ cɛn cɛn kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɛn yɛ guic. Te diaal a tɔ̱ ci Kuoth ka liŋ a laŋ a rɔ. Thilɛ Kuoth mi lɛk a liŋ. A ɣän our mistake. Canɛ jɛ accept. Kɔn nuɔ̱ɔ̱ri. Canɛ our mistake accept. Min ci gɔw kɛ nyin kɔn a wä kɛn kɔn our mistake kɛn kɔn kɛ accept. Kɛn kɔn dueran ci kɔn a nɛn. Guic kɔn ni duer gua̱n tɛr. But dueran a no̱o̱ŋ riɛk ɛmɛ, we are not seeing it. We just see what government have. What government has on us. A jɛn cia kulɛ wä bay ɛn tämɛ. Lɔ wä wä ci ko̱r ci rik a nyɛl pan ma kuɛ kɛ ne mi ŋa̱r kä tɔŋ iliɛm. Ɛn ɛ jɛn pal kɛ tha̱a̱ŋ kun ɔ. Kɛ ɣöö tämɛ ŋa̱r mi la yɔl kɛ Makal Kuɔl bɛ cop kä Akobo East. Ni ɛmɛn ca kä ka̱p cuɔ̱ŋ mɛn naan ka̱p kɛ na cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö Akobo cɛ riil. Cɛ riil kɛ ɣa̱l diaal. Thilɛ gua̱a̱th cuɔth kɛ ciötdu. Ci kumɛ jɛ guic ɣöö nɛnɛ mi te ɣa̱c ɣöö cɛ rɔɔdɛ nyɔkɔ mi nööŋ a rɔɔkɛ kä kɛɛl kɛnɛ wac ɣam mi la na ben ka kɛɛl. Canɛ wɛy go̱r. Canɛ kɛ precaution. Ku kɛn ɣa̱l diaal cikɛ yieen kä Wuror cikɛ put kä Akobo East. Ka thi̱n wi̱n mi ci Akobo cɛ riil lɛ thil gua̱a̱th nyuur kɛ na. Ɛmɛni NGO cɛ wi̱cdiɛ lɛŋ thi̱n. Therefore, ci Makal Kuɔl cɛ bi nyuur somewhere between the Padɔɔc kɛnɛ mi la cual kɛ Ŋundɔɔr, Lonyni, a dee ciɛ Lonyni, I think ɛ Padɔc somewhere. Right toward Akobo. About 10 mile, 15 mile to Akobo town. To make sure IO da̱rɛ ɣali kiɛ cɛ te rɛy ɣali. Ciɛ mɔ da̱rɛ ɣali mɔ. Ciɛ tämɛ wa mi bök kɛ jɛ, mi bök kɛ jɛ, tämɛ puɔ̱nydɛ ɛn Akobo. Ci dɔw dee pɛn piny ba ŋa̱c ca gat näk, ca ciek näk, ca wut mi di̱i̱t näk, ca ŋu näk. Kä kɛn tɔ̱ duec kɛn dɛy rɛy dholi. Kɛ yɔ bia kumɛ Jinub ben bɛl kumɛ Jinub ca gaat kɛn ɛmɛn ca kɛ näk. Kä ji̱ tɛ̈riɛn, they don't want to get out of those innocent civilian. Kä kɛn ni bikɛ kumɛ Jinub bi kɛn ɛ face. They want to face kumɛ Jinub rɛy gan, rɛy mään, rɛy dɔŋni. Ɣä? Duec kɛn mac rɛy dɔŋni. Kä nɛy ti ŋäth. Kä yɔ bia kumɛ Jinub ben bɛl ci kumɛ Jinub na näk. That's the reason why la ya nak yɛn ɣali. Cɔw kun tin ciɛ wi̱i̱ ji̱ bikɛ yiëth kɛ kumɛ Jinub. Kä ca kä warning ɣöö mi ɛ ji̱n White Army police. Kɔn go̱o̱r nɛy ni ɣa̱c ɣöö ruac ɛmɛ ca lat openly. A wun mi la cual kɛ Makal Kuɔl. Ci Makal a lat a gua̱a̱k kä Wuror kä cɛ lat kä Pieri kä cɛ bi lat kä Waat. Kä cɛ bi lat thiaŋ dhɔr la cual kɛ yi̱i̱ diit kɛn mɛ la cual kɛ Padɔɔc cɛ lat. A wä wunä White Army ci nɛy go̱o̱r yɛ go̱o̱r nɛy ni ɣa̱c ɣöö wuni wuɔc rɔ kut gan. Kä mi cia jɛ nhɔk yɛn ji̱ White Army wä bia yiëë kɛ kɔ bä gua̱a̱ bä wuɔc rɔ kut gan. Nɔmɔ ca lat gari. Amɔ ci yɛ rua woc kɛ jɛ mɔ ɛ wä bia accusation ku la thöpɛ ca gaat näk ɛ South Sudan People Defense Force, ca mɛ näk ɛ South Sudan People. That is all about. Ciɛ mɛn cia ɛn yi̱ ɣöö thunäk tëëdi ti kɛ cuɔt cär kɛ jal puɔ̱t ma kuɛɛr. Kɛnɛ mi gat tɔŋ iliɛm Kuoth puɔ̱nydɛ cɛ laŋdan dee mɛ liŋ. Ɛ ɛŋ pal kɔn kɛ ŋu kɛ ŋu kɛnɛ ŋu thilɛ Kuoth mɛ dee laŋdan liŋ kɛ wä pal kɔn iɛ ŋak iɛ aliw. Ɛn ni thiet pali mɛ te kamdɛ kɔn ɛ bɛ rɔɔnɔ. Ɛŋu ci nɛy ɛ läth kä table ɔ bakɔ ruac kɔn jɛ. Gua̱a̱r di luäk kɔ kä wä bakɔ nɔmɔ thuk ci pua̱nykɔ cikɛ bɛc i̱ bɛc. Ɛn i̱ luäk nɛy ɛ bɛ rɔɔ lɔcdɛ kɔc kä ɛ lɔcdɛ kɔc. That's it. Ɛ jɛ laŋ ala nhɔk kɛ gua̱ndan ɛnɔmɔ. But ni ji̱n i̱ ɛ ŋak ɛ aliw, you defend yourself. Kɛ kurɛ defend kɛ ɣädi. Kɛ ɣöö kurɛ defend kɛ ɣä jɛn wä palɛ cäth cäth ɛ yiäk ɛmɔ nööŋɔ ɛn ɛ i̱ ɛ bɛ rɔɔ aliw. Ɛ di di kulɛ palɛ aliw wä di kä ciɛ nhɔk ɛ ban yiëth. Bi rɔ defend ci Kuoth ɛ bi nhɔk bi Kuoth ɛ jiök kurɛ defend ɛ. Ɛŋu la dee dumɔ di lɛ bi thi̱n ɛ di ɛ ŋak näk di ɛ kulɛ näk kä mɔ human mi rɔ jiök. Tɔ̱tɔ̱ lɛ Kuoth ka lɛr kɔn ci kɔn kɛ kulɛ liŋ. Respect God and the God will help us. Ti ti kɛ kɛn go̱o̱r bi la̱t kɛ thok nath. Kɛ thok lɛ naath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thɔc ɛmɛ bɛ la̱th nhiam Christian pastor leaders kä Western world, kä United States, kä Canada, kä Europe kiɛ in particular United States of America. Ma thɔc ɛmɛ bɛ la̱th nhiamdun yɛn Nuer Christian Network pastor leader. Go̱o̱r wä bä yɛ thiec kɛ miak guamɛ. Kä mɛ bä thiec yɛ mɛ. A ka̱n wä ɛ het a bä respond bä lɛl kɛ mɛ bä ruac jɔɔdɛ mɛ tämɛ. A wä ta̱a̱ kɛ respect. Kɛ ram mɔ. Mɛ cä liŋ wä wa dɔ̱ŋ ɛ ram kɛl bä mi läär mi la pastor. But diɛ bä kulɛ thiec ɛ nyɔk wä ca lak a la thuɔ̱k kiɛ ka̱n a lak. Kɛ ɣöö dho̱o̱l ɛmɛ mɛ bä ruac kɛ ciötdɛ mɛ. Ba jɛ bɛ ŋa̱c kä United States of America. Kä tuk dee kɛ ŋäc kɛ jɛ ɛ diööri ŋäcdan dee ta̱a̱ kä campaign kɛ Nuer community ɛ one of the campaign manager kä Omaha, Nebraska. Cɛn ɛ ŋäc kä Kenya ce̱tkɛ gaat diaal te kɔ̱kiɛn. Dho̱o̱l ɛmɛ ɛ gat ciɛ waw mɛ bä ruac kɛ jɔkdɛ mɛn tämɛ pa̱ny. Ɛ dho̱o̱l mi la cual kɛ Mok Kuaŋ Dak. Mok Kuaŋ Dak ɛ tämɛ yɛn pastor diaal la ŋa̱ kuɛthɛ kä social media. La ɣän yiey ka päl piny. Kä mɛ la päl ɛ yiey kä piny kɛ jɛ ɛ cɛn ɛ loc ɛ bä kuɛth. Ɛ ɣöö tëëk mi la ɣän a liŋ i̱ wa cärɛ mi ca lak a la pastor, right? Mok Kuaŋ Dak bi nɛy rɔ bɛ ŋa̱c kä United States during my campaign kɛ Nuer community. Cɛn ɛ ŋäc mëë di nɛy kä kɛm nɛy tɛ ŋa̱cɛ kä kɛm ŋa̱cɛ kɛ. Nɛ mɛ bi di̱i̱t rial car. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Thir Majiök. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Marom Cuɔl. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Cuɔl Nyigal. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Marom Larɛ. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Liŋ Lith. Nɛ mɛ dhol mi la cual kɛ Pastor Cieŋ Riaŋ. Inɔ gat diaal. Nɛy tɔ̱ bi nɛy rɔ bɛ ŋa̱c kä Kenya. Lakin Mok Kuaŋ Dak ba jɛ bɛ ŋa̱c kä United States of America. Ku thiec la ɣöö mi kɔŋ ca lak ala pastor gari. Nuɔri. Nuer Christian Network. Mi kɔŋ ca lak ala pastor kiɛ ŋot ɛ ka̱n ɛn lak. Kɛ ɣöö ɣän cärɛ mi cä liɛŋ i̱ ca lak ala pastor. Kä mi ca lak ala pastor, is that a logical kä ɣöö derɛ raan social media derɛ jɛ wi̱i̱ a kuɛthɛ? Beside advice kä dɔ̱ŋ derɛ thöp ni advice kɛ mi cɛ lo̱k. Ɣän derɛ a lan ɣöö ma bɛ rɔɔd ma lam ni ja̱ lɛl yɛ mɛth ma gär ma ŋun nɔ. A yaŋ tëë mi lo̱k a thi̱n. Cɛ ŋa̱ dee kuɛth kɛ ɣöö mi cɛ ŋa̱ kuɛth bä luɔc kueth. Lakin ka̱n mi kɔaŋ dɔ̱k ka̱n a luɔc kueth kɛ respect kä ɣöö bɛ kɔn confirm. Ɛn ɣöö dhol mi la cual kɛ mi kɔaŋ dɔ̱k ɛ pastor kiɛ ciɛ pastor. Kä mi ɛ pastor a la thuɔ̱k a cia loc i̱ ɛ pastor ɛ mi kɔaŋ dɔ̱k. Ɛ what kind of advice kä yɛn pastor diaal te kɔ̱kiɛn te ŋa̱c kɛ mi kɔaŋ dɔ̱k mi dee yɛn ɛ ka̱m kɔaŋ mi kɔaŋ dɔ̱k? Thiecä yɛ kɛ nɛmɛ kɛ ɣöö gua̱a̱th mi tɔt mi a beni. Bɛ ce̱tkɛ nyɛɛr puɔt ma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ iliɛm. Bɛ ce̱tkɛ nyɛɛr puɔt ma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ iliɛm. Ka̱n pastor mi nyuɔth mi ci nyɛɛr puɔt ma kuɛ kɛ ni mi ŋa̱t kä tɔ̱ŋ iliɛm. Lakin pastor ɛmɛ mi ci a bi luɔc a gɔaa pastor i̱ Nuer Christian Network. A wuni bi ŋuäni ŋa̱c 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 ga̱ny ŋa̱ ral kuɛt kɛ ral kilɛ. But for my respect kɛ yɛ. Kä dhol a tɔt la cual kɛ mi kɔaŋ dak a gar kuacɛ respect, respect bi ŋäc yɛn ɛ. Kuacɛ respect ɛlɔ̱ŋ kä dhol i̱ Gaa-jaak la cual kɛ Ciɛ Waw. Kɛ ɣöö ɛ one of the well educated person. I don't think ɣöö dee mi kɔaŋ dak cɛ lɛ jiɛɛn kä level, cɛ lɛ wäni kä level mi la ɣöö a religious leader. Kä därɛ ŋot kuɛɛthɛ kä social media, kuɛɛthɛ kɛ ji̱ social media. Ɛ loc kɛ leadership ɛnan ɛ tekɛ jɛ kä Christian Network mi yɛ pastor ala thuɔ̱k cɛ jɛ respect. Ca tëëkɛ thɛk kä thɔt ɛ ɣöö yɛ pastor mi ruaac congregation mi tekɛ duel Kuɔth. Mi kɔŋ ca lak gari Nuer Christian Network. Kɛ ɣöö mi cia bi lat ɛ gɔaa wuni bia surprise very soon. Bä respect kɛ kuä dhol mi la cual kɛ mi kɔaŋ dɔ̱k kuacɛ respect kɛ jɛ. Bi puɔr ka̱n ɛn lak bä drop. Bä respect kɛ ca ku bi nyɔk a lakɛ bä nyɔk a drop. Bä dɔ̱diɛn nyɔk a drop. Hi hi. Cɛ lac kä Nyandiŋ nyin yäär nyɛ wuɔr ban jal pay duɔr cɛ ta̱a̱dɛ kɛ ŋa̱ŋ ga̱ny kɛ nyac ga̱ny kɛ ral kuɛt kɛ ral kilɛ kɛ thɔŋ adit. Bi ŋuäär ni thar ram ɛ puɔ̱tdɛ. Thiecɛ yɛ yɛn pastor kä wä biaŋ a la̱t thuɔ̱k. Mi kɔŋ ca lak kɛ wä mi ka̱r a lak fine bakɔ jɔk ɣɔn. Gari kä mi ca lak. Ɣän cän a go̱r bia wä surprise tomorrow bi rɔɔn gari kä ŋu cɛ pastor lɛ kueth kɛ kueth mɛ jiɛk ɔmɔ. Aŋu la riɛk ɔ. Cän a go̱r bia surprise. No̱o̱ŋ ɛn nɛmɛ kɛ ɣöö ɛ third time. Kä mi kɔaŋ dak kä ɣöö bɛ ŋä kuɛth kä social media. Ɛ third time. Cä rɛw cä kɛ ruc ɛ bec ɛ bec. Ɣän ɛ cär wa. Gar kä dho̱r mɛn wa ca lak ala pastor gar ŋu la riɛk wä gari. Bä forget la ciɛ thilɛ mi cɛ lɛt kä. Gar bɛ mi kɔŋ ɛ nyɔk ɛ mi luɔc ɛ jɛ thi̱n bɛ ŋä nyɔk ɛ kueth ɛ day. Kueth ɛ jak ɛmɛ mɛ kueth ɛ kueth mɛ kueth ɛ ɣä pan kɛ jɛ mɛ. Ɛ jɛn mɛ bɛ ŋä nhial an tɛmɛ pɛny kä ɣöö I want to have a confirmation. Mi very accurate. That ɛn ɣöö mi kɔaŋ dak ca lak ala pastor ala thuɔ̱k yɛn Nuer Christian Network kä North America. Kɛ ɣöö mi ca lak ala pastor. Someone mi la moderator kä yɛ mi dɔ̱ŋ lead yɛ yɛn pastor i̱ has to say something. Has to say something to him. Kɛ ɣöö mi cia big advice ɛ tämɛn. This is the final. The third one ɛmɛ mɛ ca ŋä kuɛth kɛ jɛ mɛ ɛ jɛn the final. The next one ɛ bɛ lɛl ɔ. Nyin yäär nyɔ wuɔr ban jal pay dhuɔr. Bi ŋuäni nyäär puɔt ma kuɛ kɛ ni mi gat kä tɔŋ di liɛm. Nyäär bulbul nya cuat dɛ nyäär lol tuac dɛ yio̱w. I respect you in the name of Nuer Christian Network kä North America. Mi ti kɛ gat a puc a la ɣöö mɛ ca lat dä mi kɔaŋ dak to chip rɔn bol kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kɛ tha̱a̱ŋ kun a kuɛn bä gui yɛn kɛ kɛ nyin mi kɔaŋ dak la gɔ̱rɛ. Canɛ kulɛ ŋa̱c mi ram ŋot kɔn Riɛk Macar mɛ tɛrɛ ŋä tɛrɛ kɛ jɛ mɛ kiɛ tiɛm mi dɔ̱diɛn mɛ cä lät kä jɛ la ɣän wi̱cda car kɛ wäär kɛnɛ cäŋ däär. I respect this kid. So powerful. Kɛ ɣöö ɛ one of the good guy. Mi ci campaign run tamam mëë bä ben kuäärä kä Nuer community. Kä cäŋ thil i̱ campaign bä puɔ̱nydɛ a gat kɛl mi määth nath mi gua̱a̱ mi wut mi ci jia̱a̱ dɛp bä sometime. But what happened kä ɣöö ci mi kɔŋ ben la pastor kä kuäth ɛna kä social media, especially me. Kä ɣän I am the danger person. Kä society do̱ŋ Nuäärä I am too dangerous. Tha̱a̱ŋkun kui̱ yɛn nä. I am a danger guy. I am worst human being mi you would never imagine. Mi cɛ cop kä ɣöö banɛ la̱th kä yi limit, kä limited, kä limited of ɣöö where we going. Ba riŋ nhial ba luny piny kɛ lɛw. Ba riŋ kä north kɛ lɛw. Ba riŋ kä east kɛ lɛw. Bi wä kä mi la cual kɛ lac a lac. Lac a thuɔk thuɔk la kɔn a lät lɛt kɛ ɣöö human ma bi kɔp dhol ɛ la lar kɛ la kuac ka̱a̱ŋ. But la naath a pälä lɔcdiɛn piny kä ɣöö mi kɛn raan ni dɛp. You cannot abuse somebody mi kɛn ji̱ dɛp. But mi ci raan ji̱ dɛp, there is a time kä ɣöö bi a forgive, of course. Kä mi ci a forgive bi cɛ nyɔk a luɔc. Just try a little bit. But gar nɛ mɛ gar cäŋä ɣät kä mi kɔaŋ dɔ̱k gar. Ɛ jɛn ben ŋä nhial ɛ yɛn pastor, yɛn Nuer Christian Network pastor. La mi kɔaŋ dɔ̱k a kuäth a gay a day kui̱cä ɣä. Who am I? My ancestor, my background, my everything kui̱cä kɛ. Kɔn ben ɣän kä United States kä jɛ. 3 years before he came. Okay? Kuecä puɔ̱nydɛ. Ba jɛ bɛ ŋa̱c kä Midwest. Gat di diaal, gat ciɛ waw diaal tin ŋa̱c kɛ ɣä kä kɛm. Kä raan ɛmɛ kuɛth kɛ kueth la ɣä kueth kɛ mi kɔaŋ dɔ̱k kɛ jɛ mɛ. Kä lar kɛ jɛ mi kɔaŋ dɔ̱k ɛ pastor mi tekɛ congregation ɛ duel Kuɔth. A luak Kuɔth ɛ la mi kɔaŋ dɔ̱k ɛ pastor a luak mi kueth na thi̱n. Tuɔk kɛ ruac Kuɔth dee kɛ kueth kä bɛ wä ŋuɔk kɛ kueth ɛ la wi̱cdɛ danɛ. I̱ ta̱a̱ kɛ tuarɛ mi tuk dee liɛl kä dɛrɛ liɛl kä pɛn piny dee manɛ liɛl. Luak Kuɔth ɛ la mi dɔ̱k ɛ pastor nɔ tuɔk jɛ kɛ kueth. Bi na pal kɛ kuëth. Kä bɛ thɔk kɛ kuëth. This is what I don't know. Kɛ ɣöö mi cɛ leadership duŋ luaak Kuɔth mi cɛ jɛ bi respect. Ɛ cɛ jɛ bi respect. And then why ba mi kɔaŋ dɔ̱k ba lak ala pastor? Why ba lak ala pastor mi cɛ bi respect? Ɛ leadership luaak Kuɔth. Huh? Kä mi cɛ rɔɔdɛ respect. Kä guic jɛ guic yɛ lä na guic jɛ lä ɣöö i̱ kuäärɛ respect kɛ mi kɔaŋ dɔ̱k ɛ. I don't know mɛ ci wä dueerɛ kä wä ca lak ala pastor. Well, kap lath ni jakä your attention dun yɛn pastor diaal kä Nuer Christian Network. Mi kɔŋ ca lak ala pastor kiɛ ka̱n a lak ala pastor. Kä mi yɛ yiɛth a wä ca lak ala pastor. Ti yɛn kɛ moderator kiɛ ti yɛn kɛ advisory ti di mi kɔŋ advice. Ban ma mɛ ci lɛ wee loŋ nɛnɛ mɛ kä ji̱n raan luaak Kuɔth. Ɛŋu lɛ lɛ wee lat kɛ ji̱ social media? Ŋuk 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 nɔmɔ ɣän dee advice kɛ jɛ. Kä mi kän yɛn a tok advice, can you do that? Kɛ ɣöö ɛ jɛn the last and walɛ. Ɛ jɛn the final. Kueth ɛ diɔ̱ɔ̱kdiɛn ɛmɛ ɛ jɛn the final. The next one, the fourth one. Oh shit. Oh hell. Oh hell. Oh hell. Ti da kɛn go̱o̱p ɛ lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waŋ ɛmɛ. Ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn bɛ la nhiamdun kɔn nɛy ti kɔn ti la wä kä, ti la wä kä Africa. Mi wi̱i̱ kä Africa cɛ tekɛ ma thec mi ji̱ bɛ raar kä State Department. Ma thec ɛn ji̱ bɛ raar kä State Department jɛ nɛ a renewal of the passport. Kiɛ go̱o̱r ɣöö bi tekɛ passport mi ji̱ dit, go̱o̱r ɣöö dit rɔ tem passport mi ji̱ dit. Ci ɣɔw tekɛ delaying passport to be returned right now to gua̱ndɛ. Mi ci passport renew kiɛ ci new passport ci application dɛ la rɛc. Ci State Department cɛ lar nɛ ɛn kuɔt. Passport ni tämɛ pa̱ny cikɛ stuck, cikɛ ŋuan, cikɛ ŋuan. Kä ci la̱a̱r diaal tëë kɔn tëë ca hire kä State Department, majority of them ca kä fire mëë dan a tuam. A tämɛ ci passport ni diaal tin go̱o̱rkɛ renewal kɛnɛ gat tin go̱o̱rkɛ new passport ni. Cikɛ rɔɔdiɛn i̱ thak ala ɣöö tämɛn cu passport cu jɛ expect a ɣöö dɔ̱ŋ bɛ ben kä ji̱ after 6 months. Bɛ ben kä ji̱ after 9 months or year, according to State Department. Cu ti kɛ tɛm. Ji̱ raam mɔ tämɛ mi ti kɛ passport du. Mi bi ɣak pa̱a̱r kɛ jɛn pay ŋuan ɛmɛ kɛn pay diɔ̱k ko̱o̱ŋ gua̱a̱r tɛ̈ŋni nɛmɛ. Go̱o̱r tha̱a̱ŋ kɔn kɛ tämɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee raan wä jal kui̱ yiëër. Wi̱i̱ ciek di guil, wi̱i̱ rɔ nyɔk kɛ kuën, wi̱i̱ luɔm, wi̱i̱ ŋu lɛl, wi̱i̱ luɔk Kuɔth lat, wi̱i̱ whatever, wi̱i̱ lɛl and all kind of shit like that. Kä dɔ̱ŋ ti kɛ passport du mi bi ɣak pa̱a̱r rɛy pay diɔ̱k ɛmɛ kiɛ pay ŋuan. Mi wi̱i̱ jɛ wä la̱th rɛc cu ti kɛ tɛm. Cu jɛ ɣak pɛk ɛ wä nɛnɛ bi passport du ben within a 2 week time kiɛ pay. Okay? Kä mi ci expedite bä ŋotdɛ wa cäŋ ci expedite. Ŋotdɛ. So mi ti kɛ passport mi bi ɣak pa̱a̱r kä go̱o̱ri yiɛn kɛ pay diɔ̱k kɛnɛ pay ŋuan. Bi kuɛ a thak wä passport du cɛ bi ŋal ben. Bɛ naŋ 9, 6 to 9 month or year. Mi luni wä cu ticket tɛm. Mi wi̱i̱ ticket wä tɛm ɛ ji̱ dɔ̱ŋ ɛ jɔ normal ala passport ala kɛ rɛc. US passport na bi la rɛc bɛ ben within 2 week. Mi ciɛ expedite bä bɛ ben within 1 week. Dɔ̱ŋ ci ticket cu tɛm ɛ wanɛ mɔ. No. You will be surprised. Guani wä bia te liɛŋ kɛ jɛ ɛ wä mi ti kɛ passport mi bi a far kiɛ go̱o̱ri wä bi new passport bi jɛ issue. Kä dɔ̱ŋ bi ticket cu tɛm ɛ ma ŋuɔ̱t ticket ni kɛ cheap ɛn tɛm ɛ kɛ cheap kɛ very cheap. Bia ŋa̱c ɛ wä passport cɛ bi ben kä ji̱ within 2 week, 3 week, 1 month, 2 month, after 6 month, 9 month, or 1 year, according to State Department. So be careful right now. Cä yɛ ka̱m yɛ yɛn Southern Sudanese diaal in United States kiɛ yɛn Nuɛri diaal in United States. Ɛ ɣöö passport mi ja̱ bi a fa̱a̱r ni kɛ jɛn pay diɔ̱k ɛmɛ kä go̱o̱ri wä bi renew kɛ wä bi jiɛɛn kä ji̱ nɔndɔŋ deri wä tɛmɛ ticket ɛ rɛy päth ni ti kɔ päth ti. Ɛ kuɛ ka̱n kä pay 1, pay 2, pay 3, pay 4, pay 5 kɛ cheap. Kɛ cheap kɛ ticket kɛ very cheap kɛ ticket ɛ wanɛ mɔ ɛ lɔw deri ticket. Jek kɛ 1400, 1500. Mɔ jɛn wee kä first week of June ɔ bi ticket jek kɛ 2500, 1800, 1900. Cä rɛ nyal fan ma kuɛ mi lɛ luɔ dɔ̱ŋ bi wee tɛmɛ ticket du kɛ jɛn the cheap time ɛmɛ. Kɛ wee dɔ̱ŋ deri yɛ kulɛ ŋal ben jek. Biɛ yu kui̱c ɣöö passport ni wa bikɛ delay kɛ 1 year. Ti kɛ kɛn go̱o̱p bä lat kɛ thok nath. Kɛ thok nath kɛ jɛn gua̱a̱th ruɔ̱n waaŋ ɛmɛ ni nɔnɔ. Ma thecɛ dɔ̱diɛn a wanɛ ɛ Treasury Department Secretary. Cɛ lar inɛ ɛn kuɔt. Ji̱n mi luak ji̱ kɛ public assistant, luak ji̱ kɛ public assistant, luak ji̱ kɛ social services. Ji̱ kɛ food stamp, kiɛ ji̱ kɛ cash, kiɛ ji̱ kɛ Section 8, kiɛ ji̱ kɛ tin diaal tin luak kɛ na kɛ public service kɛ kɛ. Kä US ɛ wanɛ mɛ. Ca jɛ go̱o̱ri bi yio̱w jɛ kä overseas. Be careful right now. Kɛ ɣöö run riɛk ɛmɛ mi wee ji̱ wee jek run. A ba nyin gan ku diaal ŋok. A ca ji̱ wä thiam piny la yio̱w a jek kä overseas. Jek yio̱w kä overseas. Jek yio̱w kä overseas. Kä ji̱ nɛ ti kɛ assistant. Ti kɛ public assistant. Kä social services. Luakä ji̱ kɛ duel, luakä ji̱ kɛ kac, luakä ji̱ kɛ Medicaid, luakä ji̱ kɛ food stamp. Mi ca ciötdɛ wä jek ɣöö jek yio̱w, jek kɛ kä outside world. Bi tekɛ problem. Kä problem ɛmɔ ba nyin ku diaal a tɔ̱ ba kä ŋok kä ba go̱r ɣöö tëë diaal tëë ca ka̱m ji̱ bikɛ nyɔk kɛ pay back. Kɛ ɣöö you are not supposed to send money somewhere when in fact you need money. Ɛ jɛn kunɛ ilɛ luäkä. Kɔn Treasury Department. Luni ɣöö nɔmɔn ɛ mi ci tuɔɔk ɛn tämɛ pa̱ny bia go̱r bia yɛn ɛ careful kɛ jɛ. Ɛn ɣöö ɛ mi ci tuɔɔk ɛ tämɛn mi ca nööŋ nhial, ɛ nɛy di la cɔal kɛ secretary, Treasury Secretary. Kɛ nööŋ nhial ɛ ɣöö ram mi luäkä kä public services. Mi luni ɣöö ba jɛ cɛk ɛ ɣöö nɛnɛ lätdɛ kɛ kiɛ cɛk kɛ lät kɛ tɔ̱tɔ̱ kɛ diaal tɔ̱ mi lɛɛli kɛ ba yio̱o̱ku diaal ba kä ŋok. Kä ji̱n ba ji̱ thiec ji̱.